Memang luar biasa. Memang biasa di luar. Bisa aja ya Allah. Sekali lagi. Berapa? 9 7 9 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
14-16 15-16 Untuk sementara kali ini skor masih
18 sama 18. Kaper. Gubar kaper. Beda hiji. Genggang deh eta. Genggang warus. Ayo Sarwa, Sarwa 20. Itu tidak berhati-hati lah. Tidak melihat situasi kondisi. Melihat situasi dan kondisi. Krisis. Moneter. Dua tiga. Model pasaran naik.